Şimdi burada göstereceğim ürün 15 santime 60 santim ölçülerinde dekoratif profilli traverten süpürgelik. Standart ölçülere göre daha yüksek olduğu için özellikle geniş ve yüksek tavanlı projelerde çok daha dengeli bir oran oluşturuyor. Bu süpürgeliğe kattığımız profil detayı duvar ile zemin arasındaki geçişi düz bir hat yerine daha karakterli ve güçlü bir çerçeveye dönüştürür. Stoklu çalışıyoruz. Proje bazlı metrajlarda hızlı sevkiyat sağlayabiliyoruz. Detaylı bilgi ve fiyat için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu videoyu kaydedin, sevdiğiniz mimara gönderin.